Үтүө күнүнэн, мин аатым Павлов Женя, мин Республиканскай лицей тохсус кылааһын үөрэнээччитэ буолабын. Бүгүн биһиги метод Гаусса туттаммыт маннык курдук сдачалары уһуоттуурга үөрэниэхпит. Маннык сдача бар, бииртэн сүүскэ диэри бар чыыларын суумаларын булуохха наада. Ыраатта Гаусс диэн киһи метод оҕорбут. Ол методы маннык дииллэр: Көрүөххэ сөп, бииртэн сүүскэ диэри 50 чыыһыла бар, 50 паара бар, 101 сууманы биэрэр. Холобур, маннык 101 буолар, маннык 101 уонна маннык. Ол аата хас паара 101 сууманы биэрэрин булуохпутун наада. 101-и төгүллүүбүт, сүүһү түҥэтэбит иккигэ, тойтохо паара икки чыылтын тутар. Биэһин. Ол аата биһэ эппиэппит 5000 биэһин булар. Көрбүккүтүн иһин махтал, аныгыскыга диэри көрсүөххэ диэри.